A hifen ia. Hifen ia. Am gyfuniad. Neu bynnag. Ond a hifen ia symlar i oed, 3 cynwysyn, a sim eisiau rhewi fe a wedyn mynd i jyrno fe a dod â fe mas a ail rewi fe gan y blaen. Felly, gwbl rwydd. Okay. Ac is eisiau yw 600 ml o hifen dwbl, felly lot o hifen. A wedyn ni tin o'r llath condensed milk. So dyna ble mae'r melyster, achos ni ddim yn ychwanegu Dwi'n licio blas. Condensed milk. Mae fe'n felys. Banoffi pai bych da condensed milk. Na ni, ie. A wedyn ni, I just trio crafu hwnna mewn. A fi wedi chwirlio'r hifen i ddechrau, tyma bach, tan bod e'n dechrau tewhau. A wedyn ni newn ni'r peiriant arno a cario ymlaen i chwirlio. A wedyn cynnwysyn ola ar gyfer hwn yw fi'n neud hifen ia sinsir. So mae dy fi, be maen nhw'n galw yn Saesneg, stem ginger. So apelien sydd wedi cael ei cadw mewn siwgr. So maen nhw'n defnyddio sinsir gwraidd, sinsir naturiol yn amlwg, a wedyn ni yn tri nhw mewn syrup. A torri nhw, mae lan i chi, faint ych chi moyn, 4 i 6 pelen fydden ni'n gweud. Wedi hwn rhywun peth ar garlleg, mwy o flas, mwy to torri? Na. A fi licio chunks eitha mawr fel achos, fi'n dwlu'r sinsir. Sy'n pawb yn licio sinsir. Fi yn licio sinsir. Alun? Ie, pas. Ei, oedd y bisgedi ginger oedd ytha. Oedd lot o'n ffrindiau mae'r ffrim. O, dwi'n licio bisgedi ginger. Ie, ie. O, ie, ti a fi da. Ie. Y ginger nut, o'n i joio. So, fi'n mynd i adael hwnna tan bod e'n mynd tyma bach mwy trwchus cyn ychwanegu'r sinsir. Ond yn y cyfamser, ni'n mynd i gwneud bisgedi fynd gyda nhw. Os fi'n cael yr enw'n iawn, lingui di cato. Sy'n meddwl tafod y gath. Waw, a ti'n fe, fi'n gallu gweld. Gallu gweld y tafod, ie. O, achos bod yn rwff, falle, ie? Wel, na, fi'n credu falle achos siap nhw. Maen nhw siap fel hirsgwar, yndyn nhw? Ie, ma nhw, ydy. Dwi'n dweud bod fi wedi slidio tafod cath yma. Ie. Felly, yn syml iawn, 50 gram o fenyn heb halen, 50 gram o siwgr. Wedi chwirlio'r hynna, llwch chi ddefnyddio llwybren i wneud hwn tan bod e'n ysgafn ac yn ola. A wedyn ni un wy, ychwanegu hwnna yn raddol. Nawr, mae sawl reseit gwahanol, wy'n defnyddio wy cyfan. Yn yr Eidal, maen nhw'n hoffi defnyddio just y gwynwy. Felly, maen nhw hyd yn oed mwy gwyn. Dyn nhw ddim brod, pryd chi'n goginio nhw, mae rhaid chi fod yn ofalus, achos dyma rhyw 6 i 8 munud sy'n eisiau goginio nhw. Ond unwaith maen nhw'n dechrau browno'r yr ochrau, mae rhaid chi dynnu nhw mas, achos os chi'n gadael nhw'r hir, newn nhw frowno'n gyfan gwbl. Ie, a maen nhw'n mynd yn galed wedyn. Fi'n wastad yn gorgwcan bisgedi. Na, yn hollol. Felly, dyna'r wy. A wedyn ni at hwnna, ni'n ychwanegu 1 llwyde o rhin vanilla, hanner 1 llwyde. A dyna ni. Ac bod y peiriant sy'n dal i droelli, sy'n rhaid gael peiriant fel yna, nag oes? Na, gos. O, na. Bôn braich. Na. Ie, bôn braich, ie. Bod y braich wedi blino. Neu un a llaw fel hyn, ti'n gwybod? Blach fel hyn yn iawn. A wedyn ni at hwn, blawd plaen, so ni moyn fy nhw godi. Felly, 50 gram o flawd plaen. So mae'r reseit yn rwydd. 50 gram o bopeth a 1 wy. A pethau sydd y tŷ yn y tŷ, efe? Pethau sy'n y cwpwr, dys ti'n... Yn hollol. Neu rhyw gacen awr ac yn y man, ydy fe? Reit, mae hwn... na i roi hwn yn y bag peipor sydd fi fan hyn, achos ni'n peipor y siap. Na i ddangos hwn. A fi nôl i'r hifen ia fan hyn. So, 2 beth mlaen yr un pryd. Ond jyst i gael yn yr amser. Ie, war y teg. Peipor, just... Rhyw 2 fyny fach ti ar ôl, Nerys. Oce, darnau tua 8 cm. Wy'n lwcus, mae da fi'r template fan hyn. Ie, ni'n gweld. Mae hwnna'n handi, Odi, digwydd bod. Mae ar gyfer i cles i wedi, ti'n gwybod. Reit. Ti'n prynu popeth ydi yma, efe? O, dwi'n licio cles. Alle di wneud y cles? Oce, ie, so ni wedi wneud y cles. Ond fe, tro nesaf dyn. Ie, sy'n rhaid i fod y ddwrnod y cles, ond just... Na. Marth i Gwener. Dwi'n asgus. Reit, mae'r un yn mynd yn y ffwrn am 6 i 8 munud, fel yn gweud, 180 fan. Gret. A nwy rhif 6. Reit, nôl at yr hifen ia, mae hwnna wedi trwchu a wedi ni mewn ar sinsir. Sa di cael hifen ia sinsir o blaen? Na, fi. A gallai ti, wel, stem ginger, mae fi'n hoffi fe, mae fe'n hyfryd. So, ni roi hop bach mwy iddo fe.
Step o lan geir bach yn fwy nawr. Mae'n neith hwnna tro, achos fi'n gwybod ni'n mynd i redeg mas amser. Mewn i pot sy'n amlwg yn addas ar gyfer mynd yn yr rhewgell. Ie. A dyna ni. So, na i roi hwnna mewn munud. Felly, mae Dyfyd Hufen Iaf fan hyn. Fi di sgwpo dau O, waw, perffaith. Diolch, Nerys. Diolch yn fawr. A wedyn... So, gewn ni drial yr hufen ia, a wedyn... Ie, a'r bisged. Mae Dyfy'r y fisged fan hyn. O, waw. Mae fe mor rwydd. Mae e fel hufen ia cartre. Oh my god, mae'n fendigedig. A mae'r bisged yn eich. O, neis. So wedyn y bisged, be fi di wneud, fi di rhoi siocled yna, mae'r ein dal yn feddal, so bach o siocled, a wedyn ni gweini hwnna gyda'r... O, Nerys, mae tawn i gyd. Mae'n neis am, neu.